Mo ena enn triangle, ek sa bann kalite triangle la, zot trouve, ofet, ladan, komie triangle ena antou? Ena trwa triangle antou. Me nou pa pou servi tou le trwa an mem tan. E prefer, si zot gagn konfizion sirtou, separ bann triangle la enn enn kote. Separ zot. Sa li pou deza mem li, deza ena dan desin. Separ nou bann triangle, e mo sanz li an term de kouler, dizon mo pran triangle PBC avan. Setadir mo pran enn triangle ki pou apel PBC. La nou desine enn kout vit vit. PBC, nou ena enn triangle la. Korek, triangle PBC. Apre, nou ena enn triangle ki apel ABC, enn gran triangle li. La nou pou label li ABC. Apre, nou ena enn triangle ki apel APC. Li pa right angle, kouma zot trouve, enn tipe la. Ale, mo label li enn kout vit vit. Ale, sa apel PBC. Nou met bann informasion aster dan triangle PBC, ki bann zafer mo ena? Mo ena 12, mo ena 13, apre mo ena 5. Anplis, mo ena enn kiksoz ki apel 90 degre. 5, 13, 12. Korek? Deza dan nou kestion sa. Gran triangle, li apel ABC. Nou met so bann informasion ki ena ladan. Nou kone BC is 12, alor sa li res 12 mem. Ena 90 degre ladan. Apre osi, si mo pran depi kot B pou al ziska kot A, pran depi kot B pou al ziska kot A, me li bizin azout sa de la ansam. Alor 4 plis 5 fer nou 9. E si so longer pena. E lot triangle ki ena, se A, P and C. Informasion ki ena, isi 4, isi 13, samem tou, me fer bien atansion, sa triangle la, li pa right angle triangle. Pa kapav servi SOHCAHTOA ladan. Pa pou kapav servi Pythagoras theorem dan triangle APC. Alor, finalman, nou pa pou vreman servi li. Korek? Me li la, me zis ki nou pa pou tro servi li. Nou kapav servi li kouma enn referans pou get bann sif ki ena ladan, informasion, me selman nou pa pou servi li pou tackle sa bann kestion la. Alor, nou get nou premie kestion, find AC. Alor, si mo anvi find AC, AC trouv dan gran triangle, ena 9, ena 16, 9 ek 12, sorry, 9 ek 12. Alor, mo anvi gagn valer AC. AC li vizavi ar 90 degre, vedir li apel hypotenuse. Alor, mo krwar nou tou nou konpran ki la, pou mo gagn sa, mo sipoze fer square root of 9 square plus 12 so square. Pa bliye so square root tou ladan, hein. Alor, zot tap sa. Pou gagn repons AC, servi zot kalkilatris bien, sa li sipoze vinn 15. Pythagoras theorem. Deziem parti, find cos of BPC. Alor, pou nou kapav gagn sa, nou get li dan devwar la mem, swa nou kapav get li osi dan triangle. Si nou trouv li dan triangle, tan mie, me selman nou kapav get li gran kestion osi. BPC, nou al gete angle la kot trouve. Alor, angle BPC, pran depi kot B, li al kot P, apre li vinn kot C. Alor, li trouv dan ti triangle anmemtan, me nou kapav pran li dan ti, ti triangle. Sa, kifer mo dir separ triangle la pou li enpe pli fasil. La, ena enpe tro boukou sif. Li kapav vinn problem, enpe konfizion pou zot idantifie bann kiksoz. Ale, BPC, pou trouv lao, alor mo mark mo angle enn kout, mo kapav label. Alor sa, li mo angle ki pe rode. Li trouv andan mo triangle, alor mem li cos, pena pou met minus, pena pou met nanye, li vinn direk SOHCAHTOA. Alor, label nou triangle aster, vizavi ek sa apel hypotenuse, get bien hypotenuse, li vinn isi la, dan ti, ti triangle. Alor, so longer, se 13. Taler la, mo ti gagn 15, sa sete pou gran triangle. AC. AC 15. Me la, ti, ti triangle, savedir 13. Akote angle apel adjacent, vizavi angle apel hypotenuse. Kan nou ekrir nou SOHCAHTOA, cos of the angle is equal to adjacent over hypotenuse. Alor, dan se ka, adjacent la li 5, hypotenuse li, sa opposite, mo ekrir H laba. Alor, hypotenuse li 13. Alor, premie parti B, so repons, 5 sur 13. Pa pe met minus parski li trouv dan right angle triangle la mem. Nou get deziem parti, find tan of PAC. Nou get li dan nou gran triangle mem, PAC kot trouve, trouv la. Me, mo pe redir, nou pa pou al servi sa triangle la. Kifer nou pa pou servi sa triangle la? Parski pena 90 degre ladan. Pa kapav fer SOHCAHTOA ladan. Li dan desin la, me wi, pa pou kapav fer nanye, li pa pou kapav servi. Parski pena 90 degre. Alor, kouma nou gagn tan of PAC pou nou servi SOHCAHTOA? Me nou trouve ki sa angle la, li osi form parti dan enn gran triangle. Kan mo desinn gran triangle la, enn angle la pa vinn pli gran nanye li. Pa koz triangle la vinn gran, vedir ki angle la finn grandi. Angle la inn res parey. Ki mo ti pran tipti triangle, ki mo pran gran triangle, angle la res parey. Alor, les nou al pran nou gran triangle, parski angle la parey, nou pe anvi gagn angle kot A. Alor, sa se angle ki mo pe rode. Anou sanz kouler enn kou, pou nou kapav diferansie le soz. Alor, sa se mo angle. Hypotenuse deza fini mete, nou met nou bann lezot longer. Alor, sa se adjacent, vizavi angle apel opposite. Ki nou pe rode, nou pe rod tan. Tan vedir opposite over hypotenuse. Alor, opposite dan se ka li 12. Hypotenuse isi, nou hypotenuse, sorry, pa hypotenuse, hein, opposite over adjacent. Alor, 12 sur 9. Normalman, nou sipoze sinplifie nou bann fraksion. Alor la, kan nou diviz toulede par 3, li vinn 4 lor 3. Korek? Alor, SOHCAHTOA, ankor enn fwa, nou trouve mem li dir PAC, me pa neseserman pran li lor PAC, me ti kapav pran li BAC, mem zafer sa. Dernie parti, sin of APC. Premie kiksoz, al idantifie kot angle la trouve. Korek, nou idantifie kot angle la trouve. Alor, APC, pran li kot A, li vinn kot P, apre li pran kot C, vedir angle trouv isi. Korek, mo redir kouma nou konn sa, pran li kot A, li vinn kot P, lerla li ena kot C. Alor, angle ki linn forme, se sa. Si mo pe al rod li dan tipti triangle, be li trouv isi, be nou ti dir sa triangle nou ap servi. Alor, pa get li laba, nou pran li la mem. Alor, isi ki pe arive, nou pe trouve ki li pa trouv dan right angle triangle. Me sin sa, sin ena enn property ki mem triangle la li trouv andeor, nou kapav pran li andan. Li pou parey. Alor, sin of APC is also equal to sin de angle ki ena andan. Angle la, nou apel sa BPC. Sa dan plas ki mo pran angle ki ena andeor, mo ti kapav pran angle ki ena andan la. Sa ek sa, pou sin, zot valer parey. Me les nou consider sa isi la. Sa isi la, deza dan tipti triangle. Ti deza fini rod so bann, ti deza fini label so bann sides, adjacent, opposite, hypotenuse. Nou pe bizin sin aster, SOHCAHTOA. Li pou vinn opposite over hypotenuse, pena pou met minus, pena pou met nanye, parski sin sa. Alor, mo repons, li vinn tou sinpleman is equal to, draw, is equal to 12 sur 13. Fini. Korek, alor, si zot gagn li correct answers, zot met enn right dan zot kaye. Si pa'nn gagn correct answers, zot pran bann repons sa. Si aster mem inn pran repons, zot pe gagn konfizion avek sa, zot kapav revinn ver mwa apre pou poz bann kestion. Bon, vwala, mo termine par isi mem. Mo pe les li lor lekran pou enn 2 minit, me kouma zot fini, zot kapav leave the class.